بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан кватӀун вачӀарав чиясе кида ракагӀат щолеб абун, гьединго щиб жо гьабунани гьесие ракагӀат щолеб абун, гьелъул бицунеб бакӀал нехеца цӀалулаго, нехеца цебесеб дарсида цӀалана, кватӀун вачӀарав чиясе ракагӀат щолин абун, имам рукугӀалда вугеб хӀалалъ жив вачӀараб мехалъ кӀиго ишалдалъун. ТӀоцебесеб нехеца цӀалана как бухьиналъул Аллагьу акбар гъос абиялдалъун, гьединго кӀиабилеги нехеца цӀалана имамасе рикӀкӀунеб рукугӀалде жив нахъе рагӀиялдалъун. Дос кӀалчанхъи гьабунанигицин кватӀун вачӀарав чияс, жинца имам рукугӀалде ун вугеб хӀалалъ гуронанани, как бухьинчӀонанигицин гъосие гъодинан имамасе рикӀкӀунеб рукугӀ щеялдалъун ракагӀат щолин абун. Дарсил ахиралдаги нехеца цӀалана, гьеб рукугӀ абураб жоялдаса гъоркьа бахъанин абун рукугӀ гореб цогидаб рукну, ай «СамигӀаллагьу лиман хӀамида» абун, имам витӀун чӀараб мехалъ гъов кватӀун вачӀарав чи жив вачӀанани жамагӀат гьабун какде, гьеб мехалъ гьесие ракагӀат щоларин абун. Гьединго жиб рикӀкӀунеб рукугӀ абулеб жоялдаса гъоркьа бахъанин абуна нехеца рикӀкӀунареб рукугӀ, ай имамасе рикӀкӀунареб, имам какичури гьечӀев вукӀин хьан асда, ас как бухьун гъосда цадахъ рукугӀ гьабураб мехалъ, яги имам лъачӀогун цӀикӀкӀун тӀаде ракагӀат базе вахъана мехалъ, досда нахъвихьана гъов кватӀун вачӀарав чи рукугӀалда, гьеб мехалъ гъов нахъвихьараб хӀалдан гъосда хьана имам лъачӀогун тӀаде цӀикӀкӀараб ракагӀат базе вахъарав вукӀин, гьеб мехалъги досие ракагӀат щоларин абун, дарсил ахиралда нехеца цӀалана. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: ووقع للزركشي في قواعده ونقله العلامة أبو السعود وابن ظهيرة في حاشية المنهاج. Заркаши абулев гӀалимчиясе кканила жиндир КъавагӀид абулеб тӀехьалда жаниб. Гьев Заркаши абулев гӀалимчиясе ккараб жоги бицанила жинда гӀемер жо лъалев нехер мазгьабалъул гӀалимчи Абу СугӀудицаги, гьединго Ибну Загьиратицаги, гьев ккола Абул-Фадл Загьиратил вас, АхӀмадил вас МухӀаммад жинде абулев, ШафигӀил мазгьабалъул гӀалимчи, жив 756-абилеб гьижриялъ гьавурав, 829-абилалъ жив хвезеги хварав. Гьелев Ибну Загьиратицаги жиб накълу абунила, бицанила дов Заркашиясе ккараб жо Ибну Загьират абулев гӀалимчиясул тӀехь, ХӀашиятул Мингьаж абулеб тӀехьалда жаниб: أنه يشترط أيضا أن يكون الإمام أهلا للتحمل. Дов кватӀун вачӀарав чи рукугӀалде жив нахъе регӀараб мехалъ, гъоб ракагӀат гъосие щезе ккананани, гьев Заркашиясги, гьединго Абу СугӀудицаги, Ибну Загьиратицаги абулеб буго шартӀ бугин абун, гьединго гъов имам жив вукӀине, гъоб алхӀам баччиялъе агьлулъун вукӀинеги кколела гъов имам. Дун кватӀун вачӀарна имам рукугӀалда вугеб хӀалалъ, гьанже дие гъов имамасда нахъвихьун рукугӀалде дун нахъвихьананигицин, рукугӀ дие щвананигицин, гъов имам вукӀине шартӀ бугила дие гъоб ракагӀат рикӀкӀине ккананани, щезе ккананани, гъоб дидасан алхӀам баччиялъе агьлулъун гъов вукӀине кколела. Мисалалъе босун, гьитӀинав васлъун гьечӀогун, балугъалда вахарав вукӀине кколела. فلو كان الإمام صبيا لم يكن مدركا للركعة لأنه ليس أهلا للتحمل. Цинги ин абулеб буго Зайнуддиница жинда Аллагь гурхӀаяс, имам ватанани, ав кватӀун вачӀарав чи жив жинда нахъвихьарав, гьитӀинав васлъун гъов имам ватанани балугъалде вахинчӀев, гъов кватӀун вачӀарав чи жив рукугӀалде нахъе регӀананигицин, гъов ракагӀаталде нахъе регӀаравлъун вукӀунарила, щегорелъул абурахьи, гъов имам жив вукӀункӀутӀиялъе гӀоло, ав кватӀун вачӀарав чиясдаса жинца алхӀам баччиялъе агьлулъун гъов вукӀункӀутӀиялъе гӀоло. Дун кватӀун вачӀана имам рукугӀалда вугеб хӀалалъ. Как бухьиналъул Аллагьу акбарги абун, дун рукугӀалде нахърегӀана гъов имамасда, амма дов имам гьитӀинав вас вуго балугъалде вахинчӀев. Доб рукугӀалде дун нахъе регӀананиги, дир гъоб ракагӀат рикӀкӀунарила, малъуларила. Щегорехьи, гъов гьитӀинав вас дидасан алхӀам баччиялъе агьлулъун гьечӀила, жеги балугъалде вахун гьечӀилав. Эхьи гӀоло ракагӀаталде дун нахъ регӀаравлъун вукӀунарила, гьитӀинав вас имамлъун вугенанани, рукугӀалде дун нахъ регӀананигицин. تام بأن يطمئن قبل ارتفاع الإمام عن أقل الركوع وهو بلوغ راحتيه ركبتيه. Нехеца абуна, кӀиабилеб иш бугин абун, кватӀун вачӀарав чиясе ракагӀат щеялъе жо бугеб, гъов нахъе регӀизе кколин абун имамасе рикӀкӀунеб рукугӀалда. Гьеб рукугӀалда нахърегӀиги букӀине кколила гъосул кватӀун вачӀарав чиясул тӀобараб. ТӀобарабин абураб жоялъул магӀна щибин абунанани, гьебги Зайнуддиница баян гьабулеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс, гъов кватӀун вачӀарав чи жив хӀалхьун, ай жинца хӀалхьи гьабун, имам гъоб рукугӀалъул бищун дагьаб къадаралдаса эхеде вахъиналдаса цеве. Мисалалъе босун, дун кватӀун вачӀарав чи вуго имам рукугӀалда вугеб хӀалалъ, дун цинги какги бухьун гъосда нахъвихьана рукугӀалда. Дие тӀобараб рукугӀги щезе кколела гъоба. Гъов имам рукугӀалъул бищун дагьаб къадаралдаса эхеде вахъиналда цеве гъовгун цадахъ дие доба хӀалхьи щезе кколела, субхӀаналлагь абулеб гӀанси къадар, гъов имамгун цадахъ рукугӀ дие щезе кколела, гъова чӀезе кколела дун. Гьеб рукугӀалъул дагьаб къадарги бугин абулеб буго Зайнуддиница жинда Аллагь гурхӀаяс, вижин гьоркьохъев чиясул кӀиябго хъат кӀиябго накуялде щолеб куцалда гӀодов къули. Гъоле гъоб бакӀалдаса имам эхеде вахъиналда цеве дие имамгун цадахъ рукугӀалда хӀалхьи гьаби щезе ккола, щечӀонанани, дун кватӀун вачӀарав чиясе ракагӀат щоларила. Гьабги цӀакъ лъазе кколеб, мухӀканлъи гьабизе кколеб масъала буго, нехеда рихьула цо-цо чагӀи рачӀинги рачӀун хехабун какги бухьун, рукугӀалда хӀалхьицин гъозие щоларо, сразуго имамас цадахъ эхеде рахъуна. Гъоза ккола цинги жодое ракагӀат щварабин абун. Гьеб хӀалхьи щечӀонани, гъосие ракагӀат щвараблъун букӀунарин абун хъвалеб буго Зайнуддиница жинда Аллагь гурхӀаяс, ай имам эхеде вахъиналдаса цеве гъосие имамгун цадахъ кватӀун вачӀарав чиясе рукугӀалда субхӀаналлагь абулеб гӀансеб къадаралъ хӀалхьи гьаби щезе кколела. يقينا، فلو لم يطمئن فيه قبل ارتفاع الإمام منه. Гъоб хӀалхьиги гъосие щвараб букӀин, имам рукугӀалдаса эхеде вахъиналда цеве кватӀун вачӀарав чиясе гьеб якъинго гъосда лъазеги ккола. Ай, дун кватӀун вачӀарав чи вуго, имам рукугӀалда вугеб хӀалалъ дун нахърегӀана имамасул рукугӀалда. Дида якъинго лъазе ккола имамгун цадахъ, имам эхеде вахъиналда цеве рукугӀалдаса дица хӀалхьи гъоба гьабуравлъи имамгун цадахъ, якъинго гьеб лъазе ккола. Цинги ин абулеб буго Зайнуддиница жинда Аллагь гурхӀаяс, гъов кватӀун вачӀарав чи имамгун цадахъ рукугӀалда жинца хӀалхьи гьабичӀонанани, гъов имам гъоб рукугӀалъул бищун дагьаб къадаралдаса эхеде вахъиналдаса цеве кватӀун вачӀарав чияс гъов имамгун цадахъ рукугӀалда хӀалхьи гьабичӀонани гъос, أو شك في حصول الطمأنينة فلا يدرك الركعة, яги гъов кватӀун вачӀарав чи жив щаклъананани жиндие имам рукугӀалдаса эхеде вахъиналда цеве гъоба хӀалхьи гьаби щванадай щечӀодайин абун, гъов кватӀун вачӀарав чиясул щаклъи ккананани, гьеб кӀиябго масъалалда гъов ракагӀаталде нахъе регӀуларила. Ай, тӀоцебесеб масъала. Дун кватӀун вачӀарав чи, имам рукугӀалдаса эхеде вахъиналда цеве дица гъобал хӀалхьи гьабичӀонани, кӀиабилеб масъала, дун щакдаранани кватӀун вачӀарав чи, имамгун цадахъ, имам рукугӀалдаса эхеде вахъиналда цеве, дие доба хӀалхьи гьаби имамгун цадахъ щванадай щечӀодайин абун дун щакдарани, гьеле гьеб кӀиябго масъалалда Дун ракагӀаталде нахъе регӀуларила, дие ракагӀат щоларила. Цинги дида тӀадаб бугин хъвалеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда, имамас салам кьун хадуб дица ракагӀат тӀаде бацӀцӀине гьабизе. ويسجد الشاك للسهو كما في المجموع، لأنه شاك بعد سلام الإمام في عدد ركعاته فلا يتحمل عنه. Гъов шакдари жиндир ккарав чияс сагьвилхьиялъул сужда гьабилила, ал-Имаму Нававияс МажмугӀ абулеб тӀехьалда жаниб абураб гӀадинанила. Ай, нехеца абуна, гъов кватӀун вачӀарав чи, жив шакдаранани, имамгун цадахъ жинца хӀалхъи гьабунадай рукугӀалда гьабичӀодайин абун, гъолгъов шакдарарав чияс сагьвилхьиялъе сужда гьабилила, имамас салам кьун хадуб, ал-Имаму Нававияс гьединан МажмугӀ абураб тӀехьалда жаниб абураб гӀадинанила. Щегорехи, гъов шакдарарав чи вукӀиналъе гӀолойила имамас салам кьун хадуб жиндир ракагӀатазулъ гъосул шакдари кколебхьидал, жиндие гъоб ракагӀат щванадай щвечӀедайин абун шакдариялдалъун гъосул ракагӀатазулъ шакдари кколебхьидал имамас салам кьун хадубги, эхиялъ гъос гъоб ракагӀат тӀадеги бацӀцӀун, сагьвилхьиялъул сужда гьабилила жиндир какил ахиралда, гъоб шакдариги имамас гъосдаса баччуларин абун хъвалеб буго Зайнуддиница жинда Аллагь гурхӀаяс. وبحث الإسناوي وجوب ركوع أدرك به ركعة في الوقت. Иснави абулев гӀалимчияс бахӀс гьабунила, рукугӀ гьабизе тӀадаб бугин абун, жив гьеб рукугӀалдалъун какил гӀужихъ ракагӀаталда нахъе регӀананани. Ай, какил гӀуж къварихьун буго, инаб буго, дида ватана цо как балугев чи рукугӀ гьабула. Дун гъов рукугӀ гьабулев чиясда нахъвихьананани, доб какил гӀужалда жанив, гъоб какил гӀуж иналда цебе дун ракагӀаталда нахъе регӀулев вуго досда нахъвихьанани. Амма дун гъосда нахъвихьинчӀогун дица отдельно как бананани, дун гӀужихъ какил ракагӀаталда нахъ регӀулев гьечӀонани, дида тӀадаб бугин абун бахӀс гьабунила Иснави абулев гӀалимчияс, дун дов чиясда нахъвихьун рукугӀ дица гьабизе тӀадаб бугила дида, гӀужида жаниб дие цо ракагӀат гьаги щвезе букӀине. ويكبر ندبا مسبوق انتقل معه لانتقاله. КватӀун вачӀарав чияс суннатаб букӀиналъул рахъалъан Аллагьу акбар абилила, жив накълулъарав арав, ай цо рукнуялдаса цогидаб рукнуялде жив арав. Жив накълулъиялъе гӀоло имамгун цадахъ гъодинан цо рукнуялдаса цогидаб рукнуялде араб мехалъ гъодинан Аллагьу акбар гъос абилила. Мисалалъе босун, дун нахъ регӀана, имамасда «СамигӀаллагьу лиман хӀамида» абун имам витӀун чӀараб мехалъ кватӀун вачӀана дун. Гьанже имам гӀодов къулул мехалъ гъос Аллагьу акбар абулебхьидал, гъодинан диеги суннатаб бугила, гъосда хадув дун инаго, суждаялде дун инаго къулулаго дицаги Аллагьу акбар абизе суннатаб бугила. فلو أدركه معتدلا كبر للهوي وما بعده. Цингин абулеб буго Зайнуддиница жинда Аллагь гурхӀаяс, гъо кватӀун вачӀарав чи имамасда жив нахъе регӀананани, имамги «СамигӀаллагьу лиман хӀамида» абун витӀун чӀун вугеб хӀалалъ, имам витӀун чӀун вугеб хӀалалъ дун имамасда нахъ регӀана. Дица цинги имамас Аллагьу акбар абун суждаялде араб мехалъ, доб суждаялъе къулиялъе гӀоло дица Аллагьу акбар абилила кватӀун вачӀарав чияс. Гьелдаса хадуб бугеб рукнуялъеги Аллагьу акбар абилила, ай, суждаялдаса эхед вахъун мехалъги абулебхьи имамас Аллагьу акбар абун, гьеб мехалъ дицаги кватӀун вачӀарав чияс Аллагьу акбар абилила гьединан дальшеги. أو ساجدا مثلا غير سجدة تلاوة لم يكبر للهوي إليه. Яхьунани кватӀун вачӀарав чи имамасда нахъе регӀананани, имам уже сужда гьабулев вугеб хӀалалъ, имам суждаялда вугеб мехалъ, дун кватӀун вачӀарав чи нахъе регӀана гъосда, мисалалъе босун. Амма гъоб суждаги Къуръан цӀалиялъул сужда гореб. Къуръан цӀалиялъул суждаялъул нехеца гьабсагӀат баян гьабила, гьеб Къуръан цӀалиялъул сужда гореб. Сужда гьабулев вуго имам, имам сужда гьабулев вугеб хӀалалъ дун гъосда нахъе регӀанани кватӀун вачӀарав чи, дица гьеб мехалъ гъоб суждаялде къулулаго Аллагьу акбар абиларила. Щегорехи, ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, имам гъос суждаялде къулулеб мехалъ дун гъоса нахъвилълъун вукӀинчӀила. Эхиялъул дие гъоб суждаги рикӀкӀунарин абун хъвалеб буго ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда. Эхиялъул дица гъоб суждаялде къулулаго кватӀун вачӀарав чияс имам суждаялда вугеб хӀалалъ, гъоб суждаялъе къулулаго дица Аллагьу акбар абиларила, амма доб Къуръан цӀалиялъул сужда абулаго имамас дун нахъе рагӀананани, ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, гьелъие, ай Къуръан цӀалиялъул суждаялда имамасда нахъвилълъине къулулаго, гъос кватӀун вачӀарав чияс Аллагьу акбар абилила, гъоб гъосие рикӀкӀунеб букӀиналъе гӀолойин хъвалеб буго ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда. ويوافقه ندبا في ذكر ما أدركه من تحميد وتسبيح وتشهد ودعاء. Гьединго имамасда нахъвилълъарав чияс, ай кватӀун вачӀарав чияс, имамасдехун рекъон гьабилила, суннатаб букӀиналъул рахъалъан жив нахъа регӀараб зикруялъулъ, ай какида жанир бачунеб зикруялъулъ, дица гъов имамасдехун рекъон гьабилила. Гъоб зикру Аллагьасе рецц гьаби букӀа, яги Аллагь вацӀцӀадави букӀа, тасбихӀ гьаби букӀа, яги аттахӀиятул цӀали букӀа, аттахӀиятула хадуб дугӀа гьаби букӀа, гьеле гьезулъ имамасде рекъон гьабизе суннатаб бугила кватӀун вачӀарав чиясе. Мисалалъе босун, дун нахъе регӀана имамасда гъов «СамигӀаллагьу лиман хӀамида» абун витӀун чӀараб хӀалалъ. Дица цинги «Раббана ва лакал хӀамду» абун гъоб дугӀа цӀалилила имамасда рекъон гьабун. Амма ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, «СамигӀаллагьу лиман хӀамида» абун гъос абиларила кватӀун вачӀарав чияс. Гьединго дун нахъе регӀана кватӀун вачӀарав чи, имам рукугӀалда яги суждаялда вугеб мехалъ. Гьеб мехалъ гъоб рукугӀалда, гьединго суждаялдаги абизе суннатал тасбихӀал, рукугӀалда «СубхӀана раббиял гӀазим» абун, гьединго суждаялда «СубхӀана раббиял аъла» абун, гъодинан имамасдехун гъоб тасбихӀазда рекъон гьабизе суннатаб бугила кватӀун вачӀарав чиясе. Гьединго аттахӀиятулалдаги аттахӀиятул цӀалун, гьелдаги рекъон гьабизе суннатаб бугила имамасдехун кватӀун вачӀарав чиясе. Мисалалъе босун, ахирисеб ракагӀат буго имамасул, дир гъоб аттахӀиятул гьечӀониги кватӀун вачӀарав чиясул, всё равноги дие суннатаб буго гъоба аттахӀиятул цӀализе. Гьединго аттахӀиятулалда хадуб гьабизе дугӀа, суннатаб дугӀа имамас гьабулаго, гъобаги рекъон гьабизе суннатаб бугила гъоб дугӀа цӀалиялдалъун имамасдехун. وكذا صلاة على الآل ولو في تشهد المأموم الأول قاله شيخنا. Гьединго имамасдехун кватӀун вачӀарав чияс рекъон гьабизе суннатаб буго, имамас ахирисеб аттахӀиятул цӀалулеб буго, гъолда хадуб аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул агьлуялде салат битӀулеб мехалъ. Имамасда нахъ лъарав чи кватӀун вачӀарав, гъосул гъоб ахирисеб аттахӀиятул гьечӀониги, кватӀун вачӀарав чиясул тӀоцебесеб аттахӀиятул бугониги, гъов имамасдехун аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул агьлуялде салат битӀиялъулъ гъов кватӀун вачӀарав чияс аттахӀиятулалда гъодинан салат битӀун гъосдехун рекъон гьабилила. Гьединан рекъон гьабизе суннатаб бугин абун абунила, нехер шайихасин абулеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, ай, гъов кватӀун вачӀарав чияс Аллагьасе рецц гьабиялъулъги, Аллагь вацӀцӀадавиялъулъги, аттахӀиятул цӀалиялъулъги, аттахӀиятул хадуб цӀалулеб дугӀаялъулъги имамасдехун рекъон гьабизе суннатаб бугин абунила Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарас. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехеца цӀалараб гӀелмуялда нахърихьине, гьелда рекъон гӀамал гьабизеги. Нехеца гьаб дарс гьаниб тела. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.